Ahee namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course namuntlha ta khalela hi Doctor Joe Shirimani loko yi hlundzuka strong heyi ya ta vuya mani yeah so in relation to this Mi nga ma swi hleketa a hi endle e video leyi a hi fike hi kombisa ku hey Pin of course a yi kwatile swinene timhaka ta Bushida Coffee lowu of course a lava ku remix-a risimu ra yona ra hayi ka mina loyi a nga vuya a delete-isiwa of course so ka siku namuntlha of course ra ti 31 ta August hi fike hi vona Doctor Joe Shirimani yena i fike a kwata strong risimu sweswi hi ri tlanga ka background sweswiwa. Like I said, make no mistake by releasing this without proper clearance it won't end well hi ku yi nge chayi kahle hi ku bengu bengu of course a thegiwa Miss Very K Monster Lenyora hi yena a nga ku remixini risimu leriwa ra bengi bengu so hi tlanga the other clip ni vona ku yi ri clean hi ta tlhela afterwards. So as you've heard, it's a very very nice clip. Mina already a ni yi twini clip liya way before swi postiwa ka Dr. Joe Shirimani ni va ni kha ni nghena ka TikTok and stuff like that. I think it's a nice track hi ku ya ka site ra mina. So swi komba ku artist ta hina ti le ku kwateni swi vona Pin a yi kwateni na yona and loko mina ni kha ni yingisela ka TikTok ta ha tele ti-remix ti taku na to Benny Mayengani i le ku remix-iweni sweswiya was it i yini sweswiya is it swa ni fanela or what I think swa ni fanela vo doctor Thomas Chauke na vona ni swi twini va le ku remix-iweni so i mhani tivi mhani tivi ni kombela mi nyika yo perspective ku mhaka leyi mi yi vonisa ku yini swi va swi ri right na wa fika u kombela permission for each and every song na or maybe va ngo endla an automatic sharing leyi nga possible of course it's possible. Ni kombela mi nyika your perspective maybe I might do a vlog about it loko se ni tshame hansi ni swi langutisa kahle hi ku la swi nge vi simple because I need to edit ende ku edit-a e swa vava mani so hi ta vona swo now na your perspectives mi ni byela ku mi yi vona njhani mhaka leyi loko ri amukela za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Mativa mhani na badi Ku yiviwe mali va ku hi mina ni ku a hi mina va n'angeni n'anga yi ku hi mina ni ku a ni ku a hi mina n'anga liya yi ku yi ta endla ku munhu loyi a nga yiva mali a hamba a hlohlonyiwa mara va ha lava ku hi mina eish. Word of the day n'wana mhani loko munhu wa wena a nga ku nyiki mali xava flawuri ya baka magwinya yi xavisa le gedeni ya laha tirhaka kona danko.